الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó mumin báiyain, mumin bóinain, e kissá cúndor gorí fúno, bicí ajib kissá. E kissá zikir gorédde e Saudi Arobor uggúa cekhe. Ibá uggúa maiyafua, bicí bála maiyafua, Kuran telawot gorédde maiyafua, tahajjudor nomaz forédde maiyafua, maa bafor formandari gorédde maiyafua, théngor mazé bic aiccí. Bicí bic, bic aite aite rañdor mazé foóñiccé goi, bordac gorí no far fano giyé goi. Dhaktar hán zaiyé, zai kacfiya gorí dhaktar ókkol saádde, tahlil gorí saádde, théng hámaha haçi fela foribó. Toi íbaye bafottú mucora goijjé, haçibó né no haçibó, bafe hoódde, "Ó zi, tui uggúa bála maiyafua, maa bafor formandari gorédde maiyafua, toré incállah ehón no há zaibo, toóu tor mattú mucora gor goi." Maaré giyé, maye ódode bafe zeén hoiyé eén hoiyé, toóu maa bafottú dil no hoódde théng haçibálla. Allar uore acá bicí gorér, toóu maiyafuar théngor bic bordac gorí no fari, dui rakát nomaz foriyóre razi óiye. Cánti laiggé dilor mazé, te théng haçibálla razi óiye. Dhaktar hánor mazé giyé, íbaye Kuran forat asé, zikir gorat asé, Allattú dua magat asé. Cúndor gorí amaliya gán ói zagói fán, cúndor gorí théng gán haçi fela fán. Toi dhaktar ókkole biyóc goráiye, banc mari biyóc gorí felaiyé. Íba banc maredde yá addúa, daba hába dedde yá addúa, íba Kuran forat táikkil. Toi zettór mazé théng haçibálla micín ainné, horotor micín, théngor mazé zettór mazé lagai diyé, dhang gorí horottan báñgi giyé goi. Toi dhaktar hoódde, "Horot arkán ano." Arkán noiya horot ainné, zettór mazé théng bazano toré, yíano báñgi giyé goi. Subhánallah, dhaktar bicí taajjub ói giyé goi. Endilla ki harbar? Honódin endilla kissá no, endilla mamala no. Hoódde horot arkán só. Hoódde dhaktar ar hodin hoódde horot arkán bade mustacfar mazé ar nái. Hoódde yían ano. Tin lombóror horot zettór mazé bazáiye théngot, yíano báñgi giyé goi. Dhaktar ar bicí ajib óiyore hoódde hámaha maiyafua íbar ki sailé ekkán kissá asé. Íbar mulaffa do, furan mulaffa do. Mulaffar mazé saádde maiyafua íbattú, íba 20 bosóijja maiyafua, 11 bosór age, yáni 9 bosóijja táite íbattú hádis óil. Hádisor mazé eçé théngor mazé amaliya goijjíl, théng siriyóre sijjíl, sira foijjíl. Toi íba zaiyóre théng yían hontú sijjé yían, ín sijjé goi. Siri saádde eçé ekkán ki faiyé? Gutun. Foñsiyóre, foñsi giyé gutun yían. E yíanor zoriya edún bic ódde. Subhánallah, gutun yían nela felaiyóre cúndor gorí hammán fura giyé goi. Toi maiyafua cúndor gorí théng haça no foré, gom ói giyé goi. Subhánallah, ó báiyain, ó bóinain, íbar théngor hone hefazot goijjé dé? Endilla, hondilla luwar horot ókkol báñgi zar goddé, kiyólla hefazot goijjé dé íbare Allah subhanahu wa taala? Íbaye Allar amorore hefazot goijjé dé tolla, Allaré dhoraitó dé tolla, Allah subhanahu wa taala zedún amor goijjé, mozin soltó dé tolla, zedún mana ókkol goijjé, íntú basi tákito dé tolla, maa bafor formandari goittó, Kuran telawot goittó, zikir gorat tákito. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ihfazillaha yahfazka." Añára zodi, tuñí zodi Allar hefazot goijjó dé óile, Allar amorore hefazot goijjó dé óile, Allar amorore kayem goijjó dé óile, Allah tuáñre hefazot goríbo. Ó báiyain, añárattú hámica Allaré dhora foribó. Allar amor hotá mozin sola foribó. Añára zodi hámica Allar fuañti táki dé óile, Allah añárare sáñt dibo, añárar fuañti tákibo. Allah subhanahu wa taala añárare bála ham goríbolla toufik douk. Allar hotá mozin solibálla toufik douk. Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin solibálla toufik douk. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.